Koronowo to miasto położone nad rzeką Brdą nad jeziorami koronowskim, czyli zalewem koronowskim, w południowej części borów tucholskich, w zachodniej części Doliny Brdy, jak i we wschodniej części krainy w pasie po południowo-pomorskiego. Nazwa miasta pochodzi od łacińskiej nazwy klasztoru Korona Mari, oznaczającej po łacinie korona Mari, i związana jest z osobą Matki Boskiej. Pod zaborem pruskim miasto nosiło nazwę Polniszkronę, którą notuje słownik geograficzny Królestwa Polskiego wydany w latach 1880-1902. Historia koronowa zaczyna się od przeniesienia z Byszewa konwentu cystersów i założenia w 1288 roku. Kolejne akty lokacji wystawione przez króla Kazimierza Wielkiego doprowadziły w 1370 roku do założenia miasta. Znaczące dla historii Polski było zwycięstwo w bitwie pod Koronowem wojsk polskich nad Krzyżakami 10 października 1410 roku, upamiętnione 13-metrowej wysokości pomnikiem wzniesionym u wylotu drogi z Koronowa w kierunku Koszalina. Podczas kolejnych wojen królestwa polskiego z zakonem krzyżackim, Koronowo było kilkakrotnie niszczone. Rozwój miejscowości nastąpił z końcem XV wieku. W wyniku rozwoju handlu zbożem, drewnem oraz produkcją garncarską i browarnictwem, którym sprzyjała swoboda spływu na brcie. W 1563 roku opad Adam Mirkowski odnowił przywilej lokacyjny i ufundował Kościół oraz Szpital Świętego Ducha. Od następnego stulecia rozpoczął się powolny upadek znaczenia miejscowości. W wyniku pierwszego rozbioru Polski w 1772 roku. Koronowo zostało zagarnięte przez Prusy. W 1909 roku koronowo uzyskało połączenie kolejowe z tucholą. W 1909 roku koronowo uzyskało połączenie kolejowe z tucholą. W latach 1895-1969 komunikację z bydgoszczą zapewniała linia kolei wąskotorowej, obecnie pozostały nieliczne torowiska i mosty. We wrześniu 1939 roku na linii jezior byszewskich na zachód od miasta toczyły się walki obronne oddziałów polskich przeciwko wojskom niemieckim. W drugiej połowie lat 40. ubiegłego wieku mieściło się tu więzienie Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. W roku 1960 dokonano spiętrzenia wody na rzece Brdzie, tworząc jezioro Koronowskie. W latach 1975-1998 miasto administracyjnie należało do województwa bydgoskiego. Tekst powstał na podstawie informacji z www.wikipedia.org, znalezionych pod hasłem koronowo.